Kulit ni Mabe, nakarang. Putik. Mabe, naglalaro naman ako. Paano ko ba? Pre, tira mo kasi yun. Hi, babe. Ba't di na English, pre? Akala ko American yung pre. Sabi American? What the heck? Tip, pre. Tip. Prepare for battle. Tatakin ka naman, what the fuck? Benny, ba't ka? Oh, sabi nga niya, what the heck? Pre, what the heck? Ano yan? What's your chat? Bro. Legend. Token mo yan. Uy, ba't ka, ano? Go bot, bro. Buy my bones. Mga pinilian ng hero. Papalisin pa yun, no? Wala na. Corny na. Reply natin again. Wala na. Here I come. Time for shots. Ay, nako. Saan tayo dito, pre? Corny, why bad bitch? Kill yourself, bitch! What the heck? Wala na. Ba't hindi ako nabawasan na mana? May mana ba yung bug? Yes. Ayaw pa nun. Ang Ang build dito, pre. With vim and vigor. Maelstrom. MKB. First build. This won't Yeah, hurt Maelstrom. at Para fast farm. Redstone, no? Ay, sarap. Oy. Dalawang spirit dito. forward. Uy, lagi pasok ko. Kita na. All's well. Uy! Bash, please. Uy, peke. Ay, gago. Pero wiki. Uli, ay gago. Sayang. With vim and vigor. May pagka-pimps na to. Ang laki ng power eh. Wala naman ang pre. Buti yung story. Sobrang lone boy mo, no? Yung story na nakamot mo. Ayun, Pag nag-first kill ba ako, mawawala yun. Yeah. Kapit sa akin, ano. Bash, please. Ang ginagawa ko dyan, level 1 bash lang para tuloy-tuloy yung bash. Level 1 bash? Bakit level 1 bash? Oh, huli ka Oh my boy. god! Oh my god! I'm dead! Na-first kill agad ako. Pumasok ko. Pero first blood. Kalaban. Si Benny. Hindi, palaban nata. Kalaban na ba? Ikes. First blood. Ikes, boy. What the fuck? What did that shit hit me? Forward. Hayop daw, hayop. Wala mana per. Ay, naka-ano to? Naka-wards pa eh. All's well. Ay! What? Hindi na-track yun? Masarap naman siya. Not for you. Uy, Ba't kasi sirahan? More dudes. So, Wait, silence? ay sayang. miss ka pa dun, okay? 60. Ah, what? Ba't hindi max? Here I come. Ay, walang hook pa. Ay, kita ko. What? Ba't sumamba lang yun? Buy my bones. Ah, shit. Palag na lang tayo. Very fine. Ay, tato. Ba't nag-miss ako dun? Siguro na. What? Walang mana. Baka miss mo na siya, pre. Lagi. Takas. Yeah. Magdadaling ko sa story. No! lang, di na. Oh, shit. Huwag ka magpa-first kill. Yeah. Oh, my lord. Your top tower is under attack.
Nahit ako. Wala. Oy, shit. Ay, God. Ang hit mo. Tik na play ba yan, pre? Para ka deep throat, ah. Di ba? With vim and vigor. Oh shit, binirinig. Oh my god, ay gagan, huli ko yung review. Wala mo pa first kill, huwag ka first kill. Eh. A twisted path. Wala mana. On my round. Hirap mo wala mana. Mahirap pag wala siya. Later. Very fine. Wala top. Ah, bot. Sorry. Wala rin top. Dalawa. I'll take that. I'll take that. Here I come. Wala Kunin Raiki. nyo, kunin nyo rin yung bounty, ha. Wala Ricky. With vim Wala and wreck, eh. vigor. Ang sa Raiki. Huli ka, boy. Good, yeah. Wala akong SS eh. Patay sa amin. Nakapay ka? Napatay Oh. ako. Sorry. Huwag kang magka-first kill. First time na ako. Ba't ganun? Ang baba na ano? Ng regen ko. Ilang- Hindi. Ay, ilang may seconds sakto ba yun? oras yan eh. 2 seconds? Bottom is missing. Oh, spinad. Ba't ka naman... Don't annoying. Wala LP! dito, wala dito. Wala dito. Wala akong mana. By my Takotin ka na lang. Run, bitch, run. Sa dito, boy. May pick up pa, Benny. Ako. I am hoping. 3 to 1, 3 to 1, 3 to 1. Huli ka, boy. Ay, may better. Ay, dapat nagkaw na ka na, Benny. Wala ko patay ata. Patay ito na ako. yes, indeed. Nag-throw na ka na para What walang the fuck damage is that, yung Benny? Tunog yun. Lakas, Benny. Ang ingay. Dahil. Fuck you. Ayan. Ay, mali ako ng game. Pa ako, ah. Maingay. Bakit magpe-play? Bakit magpe-play music, no? Kuya niya yan. Oo. Ah, On ay, my bobo. round. Ready for your Oh, duel. huli ka, boy! Oh my god, patay mo. You see that hook? Hurt, ah. Grabe yung dami. God, that hook, Ano man. ba pasok? A twisted path. Oy, nasaka si Ricky, Marty. Very fine. Sabat na pre. Sabat na pre. I don't Tambang nyo, level 6, oh. Banato ko kaya to. Here I come. Nandiyan ako, pre. Hintayin mo yung hit ko, pre. Guarded kaya, pre. Here I come. Meron. Ewan ko na. Butterfly ba agad next bit ko? Ngayon, naka-MKB ka na ba? Ay. Pero may damage siya kay Dave. Kaya... Never shit. Details Ay, na lang. bobo, mali. Oh, boy. Fuck, nice one. Sorry. Gagawa nyo. Not for whom the spell goes. Very fine. Hirap mag-push ah. Saan sila, Pearl? With vim and vigor. Punta ko top. Yeah. Betty ba nata ko? May chrono ka ba? Ano ba? Wala ko SS, ah. Pero may Ikaw ba? skill ako. On my Ay, gagi ka. Gagi mo. Ito sinabi mo.
Ay, saka. Pwede naman eh. May malitik ako eh. Pwede naman papatayin By eh. my bones. Okay, may Earth Spirit. Wala akong CP buy. Kakatiki ko lang. Wala ko SS eh. Ayan, pumalik. Wala ko SS. Yan naman yung SS ko. Ano sa Nice. All Ba't tagal ng ilo na to? Tagal yun. Yung ano niya. Yung won't hurt a bit. Hindi, yung ilo ni Sniper dito sa bot. Ay. Kala ko yung Uy, gogo ko. mid pre? Tara. Strong medicine. Ay, MTP. Saksay ka. Ito, isa sa mo. Demon Wala pa nga ano. Hindi ikaw. Si ano? Ay, type ang pucha. Your Warden. middle tower is under attack. Natrasta pa ako, pre. Ay, hindi pinisi sa Highlands. Ay, yun. Oh my god. Oh, naka-SS ka rin. Pre, sabi nga kuya, pre, pahinaan ako, pre. Wala eh, ganun talaga. Meron ko. Wala. Wala akong SS, pre. Siyempre yun. Tekis. Thank you. Eh, patay nga ako. Gago, silence pala ako, kaya pala. Oh my god, nice save. Pasikit. Ay, oh, gayon na isa kayo, pre. Patay sayang. Tumatay ka agad. Oh my god! I'm dead. Ay, top. Shit. Nasa bata ka Hey, pinipit. ano na patay, Benny? Wait a minute. Bomba? Top, please. Oh, wow. Dami pala. Shot! Wala pala ako TP! Oh my god! Yeah, bitch. Ay, hindi ako eh. Fuck. Wait lang. Di pa ba ako, ano pa ba ako dugrat? Wala pa ba? Eh? Spray. Boy, siguro ako itong may TP. Oh my lord. Kasi nandun. Hindi ko rin alam pre. I got cocky by. Got cocky by? You make palag with the hero and the enemy. Oh, Lich is dead na by. Ay, gago kayo. What the heck? Paki-is lang di ano yung talon niya? Nalilay, bawag yun eh. Pokwa. Oy, sayang! Bakit? I'm running. Just what the doctor. Ay, nagkatalong buhay ko. Very fine. Oh, dong. Ano to? Ano tong... Ano ba? Ano yan? Stopper? Oh, no. Pera. Oh my god. In seconds? Wait, Buy ko rin mo yung silencer. Buy ko na dyan. Wala pa akong ano? Wala pa akong... Ay, gago, sayang, hindi ka pa napatay. Ano? Sige. Sayang, hindi ka napatay. Oh my god! Uy, what? Gusto ko. It's okay. Panakot lang yung press. By Ay, my sorry. bones. Napalusa ako. Napaluwa ka pre. Bakit pre? Super eh. Patay itong Lich na mo. I'm under attack. Daming bomba ba yan? Blind hook. With demon vigor.
my god! Bigla bigay. Penny! Ang lakas eh. Malakas lang yung mic, pre. Sabi mo, pre, kuya, respeto naman, kuya. Kupal eh. Yes, oh. Tara ba tayo? You know, Oo. with vim and vigor. Sige dyan. Kapain ko nga itong region. By my bones. Eh, patay kayo ng Samboy. Ginagawa ng Samboy. Gagawin niyo, pre. Ang dami na nito, pre. Uy. Silence boy. Buglog. Ay, sayang. Back ka lang po. Patayan sa Malidik. Oh, bet ka boy. Kunyari, di ko kita Ricky. Kunyari lang. Ay. Layo Wala naman kayo. na Layo? pa. Lines, di ba? Patay! Oh, wait, what the Ito, fuck? pre. Silencer, silencer. Kaya ko pre. Kaya ko pre. Wala akong SS nun ah. 2 hits, Ricky, pre. What the hell? Bawit na iki. Layo ko kasi pa. What the heck? Patay siya. Walang mana, Tumataba yung lol. si Ricky Martin, pre. Ang tagal. Hindi naman Ricky nakapatay nun eh. Yung silencer tumatawa. Ay, Ricky, silencer pa eh. Silencer. Benny. Ito pa yun. Tara, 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 tara. Ay, suwang. Oh, Nice. Kayo? Oh, tickets boy. Ang bilis ako. Oo. Ricky. Oh, go. Ginagawa mo. SS naman na. SS naman. Nice one. Kaka-altab lang, altab ulit. Your bottom tower is under nag-miss ako doon. Wala naman siyang pang ano, evasion. your bottom tower. Bamis lang talaga. The enemy's Tutorial middle skill tower siguro. has fallen. Parang may evasion. Dagdag agi. At then kinuha yung passage. My round. Ay, hindi naman. Tulak bot. Your bottom tower is under attack. For what? Tignan. May challenge yung laro eh. Oo, tignan siya. May challenge yung laro eh. Okay, sana kang tuloy-tuloy eh. Kasi hindi. Naputol-putol. Putol-putol, bay. Kami ano, may element of surprise, pre. Pre. Naan nyo na lang. So, marinig boses ko, pre. Oh my god. Malupit ang chrono, Ben. Nakakakawa na lang niya. Eh, walang chrono. By Ano, my tap, tap, tap. Ah, tap pa tayo. Sige, sige, tap tayo. Your top tower is under attack. Kaya lang. Sana Dire yung, sana yung. Hindi pa natin Bash, is. Tata. Oh! Nadad! The enemy's bottom tower Grabe yung has save fallen. ng ano. Yes. Magaling yung ES eh, no? Oo. Dali mag-save. a twisted Well, path. Kami tikes. Uy, Pedro, huwag ka na mag-farm. Tutulak ka sa ano natin to eh. All tulak pa natin. Oh, bayo, nasa top sila lahat oh. wala akong ano. Ay, lang. Patay ako, per. Patay Wala ako, akong per. something. Okay. Sorry, I died dead. Sakto, walang GS to ba yun? Tara, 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 Kapit tara. ako, Ben. Wala kang chrono. Bilis lang to. Palag na, Ben. Kasi, Tagal sila ba Ay. eh. Walang mga Wala skill kang yan ba eh. BKB. Kaya to, Tera. Ay, ito, Ben? BKB, Benny. Tera, tara, tara, The tara. enemy's bottom Tulak pa. tower has fallen. Assert dominance. Putay na, ayaw mo patay, pre. Hindi. Ay, gagi, kompleto sila. Saan ka lang yan? Walang mga SSG. Kaya yun. twisted path. Ano bakit tiwala sa akin? What the heck? Ay, kuya, With vim and Kuya. vigor. Pakihina. may mga ano doon ha. Akala Mga ko- aditerya doon.
Pahinaan nga na konti ka. Oh my god. Masyado malakas. Oh, Kailangan mo lang ilala. bigyan mo na ng chichirya, no? Parang, kailangan may lagay. Yes. Sabi ni Benny masyadong malakas. Sabi ni Kuya, no, ano? Very fine. Hindi, kaya nga binigyan ng chichirya, pre. Para hindi ano, Kaya ganun pala yung pre. may lagay. Yes, indeed. Nades, magkano ka? Mag-words ako. All's Pre, ano mas maganda sa akin neutral? Yung may plus 35 damage o yung may 20 agility? Agility. Ano ba yun? Aji mo, Or damage yung- din yun eh. Agility. Yeah, kasi agi ako, diba? Yes. Torment. Kailangan ko ng break. Papunta sa akin ha. Pupunta dyan. Eh. Tang inang Pabit. bilis tayo, tumabot. Pabit. Yes. Palagos tayo. Pag may mag-watch dito, palag tayo ha. BKB ka na, Benny? Kailangan natin ng BKB na lulugi Akin na lang his. Pre! Alam mo ha, aga ako nagsabi. Ito. Buy my Tara mo. gold. Okay. May S. Kaya na, nag-silence na. Wala na JS. Akala ko ba mag-G tayo, pre? Tayo. Uli ka, bull. With vim and vigor. Wala, may JS eh. Oh, Dead boy. Inong yun. Inong yun. This one. Gucci. They fucking falling, what the hell? Grabe yung silence ng JS. forward. Yan, bigyan yung talat ng ina nyo ah. Galit eh. Ang ina nyo Put a plaster on it. Ang gago, nag-moon shard. Parang bilis ang top speed mo. Saan nag-butterfly na lang siya? Kailangan niya yung Aji. I'm not ready. Wow, no? Yes, indeed. Nag-chat eh no? Paki mo ba? Rinig pala tayo, pre. FBI pala. Radiant structures are fortified. Pre, uwi ako dito. Ano ba? Dobre. Yes, babe. Wala. Yan ang silent The stop. enemy's top tower. Ayaw. has Ito fallen. nga. Tara. Tara, be. Here I come. May tickets, pre. Ito akong dagger, pre. Hey. Pag may DD pre. Kaya, Forward. Pwede mo na yung dede. nakabitan ako. Layo na. Oh, yun. Nice one. Nice one. Yes. Uy, bakit tulong? Okay ka, boy. BKB, wala kang BKB? Wala pa. Tulungan nyo naman ako, pre. Paano tulungan, Tylen? Ay, Oh, nice. Pan. Ah, tumigat, papa! Nabos sa'yo, sis. Oh my Na. god. Ako. Gagi, PS yan, baka sipain kayo niya. Paloob, no? Paloob ng well. May BKB ka pala eh. Hindi. Kakano lang. Kakabili ko lang. The enemy's top tower has fallen. Bago. Saklap. Bagong. The enemy's top tower has fallen. Oh, nice. Assert dominance lang ako. For it. The enemy's top barracks has fallen. Buy my bones. Tara, sa atin naman. Tormentorino. Right over party. With vim and vigor. All's well. Parang, Benny, Dota kay Kuya Benny. Hmm?
Hindi ka nakipaglaro ng Dota kay Kuya? Hindi naman eh. Hindi naglalaro eh. Ay, di ba naglalaro? Pwede parang, Dota against Messi. pwede, With Ha. pwede parang hindi umina. Hindi, okay lang, pre. Sabihin mo, ibahin na yung kanta. Ay, patulong. Pre, ilang taon Ay, age gap bobos, niyo? kumaplit yan. Mga ampucha. Hello? Not yet. So yung job, Gado ba? kabila. Yan. Patay pa Patay sila. tuloy oh. ako. Dapat Patay hindi ako. sila. Ay, galing. Umikot. Hindi ako tumulong. Yung Riken nakayul? A twisted path. The heck? Ayos ata. Nakayul Galing. sila. Tapang mo ha. Tipik-tipik ka. Wala kang buhay ha. Diyan na si Ara. Yan. Yan. Andal nga. Ang tanong, Wala tutulong nang ba? GS yan. Palat yan. Here I come. Ang GS. Tulak ako. Tara na. Sakalbuhin na natin yung mga ano. Boring na. Go, go. Walang GS. Kami hindi yung ano, yung silencer. Ay, gago na ano. Forward. Palag. Naka-G. Tama. For your dose. Benny, Sino? Ah, sino mas favorite sa inyo? Skill, Benny. ano? Wala. By my bones. Ina mo Hunter ha. Recorded yun. Papakinggan ko sinat. Ano daw? Tinanong ko na kay Benny dati yun eh. Sino daw mas favorite na anak? Di ko alam. Very fine. Siyang galon Sa inyo, James. Sa inyo, James. Ako, pre. Ay, putang Ito eh. Ako, pre. Ampon kuya ko, pre. Ang galak ka mukha mo, ampon! Bastos! Bastos. Ampon ng pangod. Yes. Kamukha eh. Ampon. On my round. Ay, hindi pre. Hindi nawawala yung ano. GS. Cast. First kill. Here I come. Ay, wala. Sama-sama. Ay, ba? Vim and vigor. Ay, Yan na oh. boom. A twisted path. Ano sabi sila, pre? Ares kaya tayo. Ares. Hindi ka magba-butterfly, Benny? Ares. Ah, pre, ibibait ko yung ano ko eh. Yes. Ito na pre! Sa akin! Ay, gago alam nila. Hindi ata natalo sa Ares yan, pre. Ano ba? Hindi nagana yung Kayo, kaya. Ara sa ito. Benny. Ano lang, Benny? Peter me. Talaga ba? Pre, yung patch ng feeder eh. Yes. Ang feeder ako nga nagbubuhat dito, pre. Very fine. Gumagana pa rin ba yung ano, yung block of cheese? Meron pa ba no? Kala ko tinanggal nila yun. Tinanggal ba? Hindi ko alam. Wala akong nakakita eh. The spell Ang is tagal naman kasi gawin yun. Palibasa. Oh, tangin na. Ay, ito po. Hihila ko Iba, araw. iba. fine. Hindi, wag. Ayaw mo. Oh my God! May nakuha! Oh my god! Uy, ako nakuha mo! Ay, Nice one! nakagat ka. Uy, kinagat eh. Nag-dagger in ako. Ako ata yung natutok mo. Nagpag. Uli ka, boy. Patay ka na din. Sa akin, asan ako? This one. God. Ubo. Oh, Namatay lang yung silencer. Enemy's middle tower has fallen. Huwag na agad. Good job, bro. Enemy's middle tower has fallen. Honor yan, bitch. Honor yan. Hindi mag-sniper, pre. Hindi ka tulad kanina, pre. Kaya ka namatay. Let's go. Iwan ako pinupulit. Pinatroll eh. Lovely. Ay, Honor yan, pre. Honor yan, Lich. Honor yan, Lich, pre.
Naman hindi, dahil nag-catch ka. Gagi, nakunod din ako ng leads. Core and print.